Dat is zu, oder wie? Bitte. Hey. Doch gemütlich. Vom Chaos keine Spur. Moment noch. Well, what do we got here? Hey, who are you? What are you doing here? I can see you through the cameras, friend. I'm with security. Name's David. Der Schnapslohn, jawohl. Das is mal richtig. Hey, das is ja eine 10-Liter-Flaschen. Also, mir haben die Tür. Also, das war die Tür. So, jetzt muss ich grad diesen Truck finden. Das war der Wurf in die Eier. Moment, Snack für zwischendurch. Und weiter geht's. Kumpel, bleib drin. Komm gleich. All right then. We'll meet you in the lobby by the elevators. Coming to you now. Hang on. So, das war der Mister Urlauber. Kumpel, bin ich da. Hab ich Zeit für dich. Kleines Kieferbrecher. Bringing the wood. Nein, Mann. Fressen statt reden. So, das ist der Souvenirladen. Ja, Babe, das ist hier noch halt. I'm right here. Good on ya. You made it this far. Unfortunately, this is as far as you go. The security system has locked the doors. Now, I can still help you get through to the parking lot. But first you gotta promise me something. My partner Ken was trying to make his way here when he ran into a mob of those things. If you find Ken, I'll tell you how to get to the parking garage, right? Suche eine Wache namens Ken. Toll, das auch noch. Pure Erpressung, wenn du mich fragst. Ja, jetzt spring ich da in den Schacht, oder wie? Nee, schau mal zu. Bist du Ken? Ja gut, doch nicht Ken. Oh Gott, schon in der Küche. Da ist die Hölle los. Okay, Zombies, ich bitte zum Totentanz. Oh, der Chefkoch. Okay. Goddamn motherfucking freak! Jawohl. Hör mal fleißig in die Schnauze. Hilft schon. Look out! There's a whole mob of them in there. Head for the boiler room. Wo is doch der Kesselraum? Mein Radar sagt allerdings woanders hin. Moment, Snack. Brauch ich kurz. Da unten eindroschen. Hör ma das Kreuz ab. Der Kesselraum, oh Gott, das is net der Kesselraum. Fuck yeah! So, das war mit der Hausmeister. Zu besseren Zeiten. Jawohl. Ein ins Kreuz. Aber das schaut nach Kesselraum aus. Schön langsam. Das tut die Hirn. Aha, ja, pass auf. E Deo-Bombe. Schnell gebastelt. Und da machen wir kurz die Reparatur, gell? Der schwere Hammer. Wo mal? Kann ja nicht schon. Ja, das hier. Zum Planschen gehen. Auch wieder. Freunde, flipp ich aus. Krieg mei Wut. Fuck, got my back up. Wieso mir? Ja, dicht. Eine so, blubbern geh. Also, möcht schon wieder. Wer da unten, na? Sauft der ab? Na gut, komm, wir gehen um. Ja, pass auf, ich wollt zum Kesselraum. Oder so. Zumindest hat er das gemeint. Hey, da haben wir den Dampfsauna. there. Up the stairs. Schnell die Treppe hoch, warum? Pressiert's? Eigentlich nicht, oder? Ah, die verdammten Terroristen. Hey. Schluss damit. Der möcht ja da hinten. Moment, den schnetzel ich weg. Bevor er lästig wird. Aber ich glaub, das ist lästig. Baseballschläger. Besonders gut ist er nicht, gell? Der nicht gelohnt. Ja, die Snackbar. Die plündert die schnell. Been better at this. Und wir haben schon wieder einen Aufstieg. Ja, pass auf. Da sollte vielleicht mal wieder in den Kampf investieren. Die Ausdauerkosten sinken. Mann, schon da nicht. Hope to hell he's okay. Seht ihr keinen? Can't. It hurts bad. I need something for the pain. Otherwise, I ain't gonna fucking make it. Please, give me something. There was a first aid kit with morphine in the medical room. If you can find it. Hurry. Etwas Morphium, das hat mir grad gefehlt. Sperr noch den Doktor da. That had to hurt. Alter, Morphium, da drin. Diesen Deppen. Okay. Au. Den Tisch doch reingehaut. Hab ich ein Medikit? Nix dabei? Scheiße. Trifft die gut. Der Hutständer. Wo ist denn der Ranzen? Au. Dieser Bengel. Schluss damit. Ja, pass uff, Ken. Det muffe im hitte.